Gai joto mono sari kaham. Gai sang joto di sanawi joto asuk lai sang thasingano final khlai paikha. Gai tini horo sini kuya sanjana Mumbai thangai taisa bini treatment no continue khlaisnai. Gai tini horni koita flight khaika bini mama ekta bis. Gai ekta bis ni bongni flight. Gai bini ama gosika bini baba gosika. Narok joto na saiman na manai sanjana kahini bono kemur narok musung jaya ang marok olo finally bin ama babu song brong kemur nani bagai gosika tei takuk pohor debar ma sai khanaraka tini horni ekta biso manai sanjana Bombay talangjaknai bini treatment start khainani bagai tei o manpil social media o kasai tongo tini horo sini kuya sanjana Mumbai thangai taisa bini treatment no continue khlaisnai. Gai tini horni koita flight khaika bini mama ekta bis. Gai ekta bis ni bongni flight. Narok kabama comment khaibai kya bini bongni di sonna manati mano salai sini joto asulai salai kya narok live video bo nukhana. Gai bini ama gosika bini baba gosika bini ama gosika tei joto no tongbai oro. Gai oro sang tongbai joto no kuya sale mang tongo sini brother dinas teka sarum ta bo tongkhoba asukjak. Gai tabo kokhaya bo se sini yago je tongmani rang sanga bo borok no ya pharai ro horsina ta tini horosi borok thang tong khang ka ba goni kya thasena sangju to goni go rang kai o je airport to sang haipro sang boro ro hormasi dio boro tongo 48,415 oro tabo pura siki saka joto no lekhai rekha he tongso tong de ne aro siki nango mane ro paina hangka $48,415 টাকা bini mama no sang already 10 lakh ya pharika sekango hangka tewasa hangka sang ro belai khai mani boro approve kare bini mama sang approve ne amount hangka 3,37,396 টাকা abo tabuk sini abo do sang abo cash bang nai to bolia sang abo ni ne account no NFT khai re nai dai re nai puilao bini mama no ya phaka 10,65,216 hangka second no hangka 3,37,396 abo sini yago do sang bini ama no transfer kare nai hangka airport ro khomani 48,216 hangka bebagoi tabuk bo sengkha hangka ikonadi 14,50,827 টাকা abo bongni family abo borok no lo hisab khailasi abo sang ro hormasimi asuk ro horkata bai jor bini amani ad dunya kho tabo bini mama Amit Kumar bini bo boro ad khaijaya ko bini mama ni bibu bodari ba bo bibu bibu deborma bini bo sang ro ad khaijaya hingga abo bongni family borok lo khailasi to abo sang te nanglia sang ro hormasimi 14,50,827 টাকা angkata hingga belai hambai